guys, kita mau unboxing barang ini saya pesan 3 hari yang lalu, yang katanya tanggal 12 sampai tanggal 16 sampai, ternyata ini masih tanggal 10 sudah nyampai guys. Pengirimnya Ninja Express. Kita unboxing dulu guys. Maaf berisik di sini guys, karena di pabrik. Kemasannya bagus guys, nggak rusak. Wah, tidak pecah guys. Wah, dapat bonus guys. Bonusnya baterai 2 guys. Kita lihat kualitas barangnya guys. Wah, cakep guys, hidup guys. Rekomen untuk Lazada, terima kasih Lazada. Barang bagus, paket bagus, cepat nyampai, dan terima kasih untuk Ninja Express yang sudah cepat sampai ini. Perkiraan tanggal 12 sampai dengan 16, ini tanggal 10 sudah nyampai guys. 3 hari cuman guys. Oke, sukses untuk Lazada. Thank you.